sana yaptım. Aç değil misin? Açım. Aç olmasına da sen hiç daha önce yemek yaptın mı? Yani yaptım desem yalan olur. Hadi otur. Oturalım. Ay, tabak neyse önemli değil. Arda, dün gece için teşekkür ederim. Yani ben sana öncesinde bir sürü şey söylemiştim ama sen yine de beni savundun. Rica ederim. Bir şey yapmadım yani açıkçası. Ama eğer ben dedemi şu kadarcık tanıyorsam bu işin peşini bırakmaz. Ya sen hala orada mısın ya? Boş ver. Geç bak kapıya dikili tüfeğiyle ne oldu? Hiçbir şey. Bak Rıfat Ağa'dan bahsediyoruz. O tüfek çıktıysa patlar. Arzucuğum bak. Dedenin başına gelebilecekleri güzel bir hukuk diliyle ona anlattım. Deden aklı başında bir adam. Geldi işte dedem geldi. Ne yapacağım? Önce sakin ol. Rıfat ağa, biz de tam senden bahsediyorduk. O zaman gireyim içeri. Yapma Rıfat ağa, yapma. Ne istiyorsun? Mahkemeden uzaklaştırma kararı mı çıkartayım? Dede. Hoppa, siz kimsiniz be? Hey! Çek elini, çek elini dedim sana. Bırak! Eski mısınız lan siz? Bırak! Bu namussuzluğun hesabını vereceksin. Dede ne yapıyorsun dede? Dede bıraksana. Al götür şunu. Al götür şunu. Al götür şunu. Bırakın bizi! Arzu! Eski mısınız lan siz? Seninle de hesaplaşacağız. Sıranı bekle. Bırak! Gonca? Ne zaman geldin? Canım. Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? Arda, Zeynep! Gonca! Arzu! Ne oldu Arzu'ya? Rıfat'a tabii. Adamları bir anda evime daldılar. Alıp götürdüler kızı. Perişan oldu. Bir dakika, senin evinde ne işi var Arzu'nun? Orası uzun hikaye. Zaten bir önemi de yok. Kendi torununu öldürecek hali yok yani. Ne yapabilir ki yani? Gonca bu adam çok tehlikeli. Her şeyi yapabilir. Dün gece evimi tüfekle bastı zaten. Tüfekle mi? Evet. Anne açın şu kapıyı. Arzu kes artık bağırıp çağırmayı. Boşuna nefesini tüketme. Anneciğim yalvarıyorum. Açın şu kapıyı. Uzatma Arzu. Dedeni aramak zorunda bıraktırma beni. Anne bak kaçarım bak. Tutamazsınız beni burada kaçarım. Bulamazsınız beni. Arzu aptallık etme. Bir dahaki sefere dedenin elinden bir kaza çıkar. Onu artık ben bile durduramam. Seni şimdilik sadece odaya kilitlediğine dua et bence. Ya of! Açın şu kapıyı! Of anne ya! Rüzgarı bitmez, tozu bitmez. Anam! Dün gittiniz, bugün geldiniz. İtalya nasıl inşallah? Bir kule vardı böyle yamuk. Duruyor hala değil mi? Yıkılmamış. Yavuz, düzeltmişler kuleyi. Sen bir git bak istersen. Ya sana ne ya? Sana ne kuleden? Çok doğru, bana ne? Al şu valizi, çıkar odama. Hizmetçiye de söyle bana kahve hazırlasın. Ece Hanım, kahve tamam da yalnız odanızda sıkıntı var. Odanız dolu. Niye doluymuş benim odam? O geldi. O kim Yavuz? Ececiğim. Ah Canan teyzeciğim. Ah, neler geldi başıma bir bilseniz. Yavuzcuğum senin işin yok mu? Tamam.
Ben bu valizi şimdi nereye götürsem ya? Kocaman da valiz, şuna bak. Hadi götür onu. Neler yaşadım bir bilseniz. Ece, yine becerememişsin bir işi. Canan teyzeciğim, beceremedim değil. O Gonca denen çıyan önce İstanbul'a geldi, sonra odamıza daldı, toprağı aldı götürdü gitti. Bana mazeretler sayma. Senden geçmiş bu işler yavrum. Sen en iyisi biçki dikiş kursuna başla. Ha? Örgü falan ör. İnternetten yemek videoları seyret mesela. Çünkü sen çoktan emekli olmuşsun, senin haberin yok. Canan teyze, kabalaşmayın lütfen. Gerçekler bunlar canım. Ben sana fazla yüz vermişim galiba. Batmışsınız siz. Annen İtalya'daki evi satıp 3 tane valizle kiraya taşınmış. Siz nereden öğrendiniz bunları? Kardeşin söyledi canım. Kardeşin. Kardeşim mi? Deniz, Ece, ne işin var senin burada? özledim bebeğim. Senin için geldim aslında. Sakın bir adım daha atma. Seninle sonra konuşacağız. Evet. Evet, ailemin durumu eskisi kadar iyi olmayabilir. Ama bu toprağa hala aşık olduğum gerçeğini değiştirmiyor Canan Hanım. Ben hepinizi ailem yerine koydum. Tek tek hepinizi ailem bildim. Sizi annem yerine koydum. Yeri geldi çocuklarınızdan daha çok sahip çıktım size. Ama siz o Gonca Elozuyla uğraşacağınıza gelip bana yürüyorsunuz. Ece haklı. Kavga etmeyeceksiniz. Birlik olacaksınız. Yan yana olacaksınız. Sizin tek düşmanınız var. Gonca ve ortakları. Bu akşam birçok şey olacak. Hazırlıklı olun. Bak Toprak. Çok zor şeyler yaşadınız. Gonca da sen de. Ama özellikle Gonca'nın yaşadığı şeyler... başka biri bu kadar şeyi atlatamazdı. Atlatabildim mi? Hala emin değilim. Atlatacak. Gonca güçlü bir kız. Bunların olması gerekiyordu. Evet, Gonca üzülecekti, perişan olacaktı belki ama... gerçeklerin gün yüzüne çıkması ve Gonca'nın bütün gerçekleri öğrenmesi gerekiyordu. Biliyorum. Beni iyi dinle Toprak. Biliyorum. Sevdiklerini korumaya çalışıyorsun. Onlar zarar görmesin istiyorsun. Ama bunu ancak onların yanında saf tutarak yapabilirsin. Onlardan uzaklaşarak değil. Toprak. Beni abim bil. Ve söylediklerimi ukalalık olarak alma. Toprak. Ancak sırt sırta, omuz omuza verirsek sevdiklerimizi dedenin hışmından koruyabiliriz. Rıfat Ağa'nın yüreği o kadar kin ve nefret dolu ki kime, ne zaman, ne yapacağını kimse bilemez. Gonca. Efendim? Toprak. Gonca. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Arzu. Ne oldu Arzu'ya? Ya deden Arzu'ya bir şey yapacak. Lütfen bir şeyler yap. Arda'nın evini basmışlar. Kızcağızı sürükleye sürükleye götürmüşler. Ne? Arda'nın evi mi? Kim bilir ne haldedir kızcağız. Lütfen bir şeyler yap Toprak. Tamam Gonca. Tamam, sağ ol. Rıfat Ağa salvolarına başladı ha. Oo Tahir Bey, erkenden gelip önden yer kapmaya mı geldiniz? Yok yani hani bunaldım, öyle bir hava almak için çıktım. Hayır olsun. Ailevi bir mesele. O zaman şimdi sorma sırası bende. Evli misin?
Yok. Kızım. Ne olmuş kızına? Yani elimden kayıp gidiyor. Ben onu gözümden sakındım. İncinmesin, kırılmasın diye her şeyi yaptım ama... Şimdi artık beni dinlemiyor. Böyle babalar var mı ya? Benim babam bana yıllarca zulmetti. Beni çalıştırdı. Kendi evde oturup sabahlara kadar ziftlendi. Üveydi tabii. Ben de öveyim. Ama onu o kadar çok seviyorum ki. Kaç yaşında? 25. Ama benim için hala küçücük bir kız o. Bir şarkı var bilir misin? Evlat diye. Çok güzel. Bu akşam onu senin için söyleyeyim. Tahir Aydın sen misin? Evet. Rıfat Bey'in selam var. Toprak Bey'im. Allah Allah. Gene ne oldu ya? Ne var? Ne istiyorsun? Arzu'ya ne yaptınız? Arzu nerede? Sana ne? Hem sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun ha? Arzu benim torunum. Benim de kardeşim. Sen artık bu ailenin ferdi değilsin. Dede çekil önümden, Arzu'yu göreceğim. O bir kabahat işledi ve cezasını çekiyor. Dede çekil önümden, kardeşimi göreceğim. Bu ailenin işleri seni alakadar etmiyor Toprak Bey. Dede çekil önümden yoksa... Yoksa ne? Ataya dedeye el mi kaldıracaksın? Sen seçimini yaptın. Bana ve aileme savaş açanlarla birlikte oldun. Ceremesini de hep birlikte çekeceksiniz. Şimdi defol git. Sen Baladız'ın hikayesini bilir misin Toprak? Burada, bu topraklardan geçer. Bir ağa varmış Isparta'da yaşayan. Toprakları Atabey'den Baladız'a kadar uzanırmış. Bu ağa çok insafsızmış, köylerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. Atabeyler. Buraya ne olmuş böyle? Acıyor mu? İyi miyim? Tamam. Acıyor mu? Tamam. Tamam. Yeter ya, yeter! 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 Yeter ya, bıktım! Sana yeter anlıyor musun? Sana yeter gidiyoruz buradan. Gidiyoruz bak. Şu bize yaptıklarına bak. Biz bunlarla aynı değiliz. Aynı dili konuşmuyoruz. Gidiyoruz diyorum size. Hadi yürü diyorum. Gitmeyeceğim! Gitmeyeceğim, yürü gitmiyorum! Gonca. Gonca. Gonca.
Ah ya. Biz ne ettik, ne yaptık? Niye böyle yaptılar? Ya yaşlı başlı adamı vurdular, doktora vurdular Nurba Hanım ya. Aşkım tamam sakin ol. Hırpalama daha fazla kendini. Bak bakayım. Toprak. Ne oldu burada? Ne oldu burada? İyi misiniz? Gördüğün gibi toprağım. İyi miyiz? Değiliz. Doktor. Ya toprak, yapmayın dedim, etmeyin dedim. Vurdular, kırdılar. Ya şu gariban çocukları bile dövdüler. Ya bu nasıl bir kötülük, bu nasıl bir vicdansızlık? Adamlar Rıfat Ağa'dan selam getirdik dediler. Gonca buradan gitmezse hepimizi öldüreceklermiş Toprak. Rıfat ağa, Rıfat ağa. Rıfat aşkım. Fatma ana, Sırrı. Onlar neredeler? Gülhane'ye gittiler. Ali, kardeşim siz kendinize mukayyet olun. Buraya geldilerse oraya da gitmişlerdir. Tamam doktor. Git Toprak koş lütfen. Ağlama, nereye yüzdün? Ağlama. Geçti aşkım. Oy benim talihsizim. Oy benim sırrım. Sen hiç üzme kendini yeğenim. Bırak kırsınlar, döksünler. Yeter ki sen iyi ol. Kızım. İnsafsızlar. İnsan bu kadar kötü olur mu? Yavrum ayaklarını kesersin kızım. Yavrum gel. Gel, gel benim kuzum. Oh, yok, yok kızım. Yok benim bir tanem. Yok yavrum. Benim yüzümden oldu değil mi? Hı? Gonca buradan gitsin dediler değil mi Fatma Hanım? Gonca buralardan gitsin dediler. Ben ne dedim peki? Gitmeyecek dedim. Benim kızım hiçbir yerlere gitmeyecek dedim. Hiçbir yere göndermiyorum ben kızımı dedim. Yanımda kalacak dedim. Oy toprak. Toprak. İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi? Yok. Bak yavrum sen iyiyim. İyiyim toprağım. İyiyim bir tanem. Polis çağıralım hemen. İyi de Rıfat Ağa'nın yaptığını kim kanıtlayacak? Siz bırakın hepsini. Siz ikiniz var ya, siz ikiniz bir olacaksınız. Bu ellerinizi sakın ola ki bırakayım demeyin. Sakın. Siz onunla meftunlukla cevap vereceğiniz. Siz aşık ile maşuk olacaksınız. Bırakın onlar kahrolsunlar. Siz birlikte duracaksınız. Siz birlikte duracaksınız ki bırakın onlar darmadağın olsunlar. Siz birbirinizden asla ayrılmayacaksınız. Asla ayrılmayacaksınız. Söz mü? Söz. Söz.
düşem derdine olmuşam aşık. Abuday benizli zülfü dolaşık, dividim kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, oy bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Yüce dağ başından indiremedim. Biliyorum. Sevdiklerini korumaya çalışıyorsun. Onlar zarar görmesin istiyorsun. Ama bunu ancak onların yanında saf tutarak yapabilirsin. Onlardan uzaklaşarak değil. Bu ellerinizi sakın ola ki bırakayım demeyin. Sakın. Siz onunla meftunlukla cevap vereceğiniz. Siz aşık ile maşuk olacaksınız. Bırakın onlar kahrolsunlar. Siz birlikte duracaksınız. Siz birlikte duracaksınız ki bırakın onlar darmadağın olsunlar. Siz birbirinizden asla ayrılmayacaksınız. Asla ayrılmayacaksınız. Yalnız beni çok kırdınız. Ben o lafları yiyip bu evde gelip oturmazdım ama Rıfat amcayı gücendirmek istemedim. Ay Hece. Yeter ama ha, şiştim dünden beri bik. Sen ne küsüm çiçeğiymişsin kızım. Aa içimi şişirdin vallahi ha. Neyse. Rıfat amcanın ağzından bal damlıyordu. Artık neler yapacaksa. Benim babam boşa konuşmaz. Mutlaka bir bildiği vardır. İnşallah Canan teyzeciğim. Vallahi Ececiğim bana kızgınsın biliyorum ama dünden beri Merkür yeniden kavuşma, eski aşkların alevlenmesi, tutku dolu beraberlikler müjdeliyor. Öyle mi? Denizciğim, sen beni bu boş laflarınla kandıramazsın. Boş boğazlı şurmaç. Kızım belki de evlilik var diyorum. Bak Dinçer de yazmış. Hanımım Toprak Bey geldi. Herkes salona bekliyormuş. Çok mühim bir şey söyleyecekmiş. O önemli şeyler sakın benim söylediklerimle ilgili olmasın Ecoş. İnşallah. Ben adamın alnını karışlarım. Bak nasıl çil yavrusu gibi dağıldılar. Tabii canım. Karışlarsın Rıfat'a. Karışlamaz olur musun sen ya tabii. Peki senin şu emlakçı kadın Pınar Hanım. Onunla yakınını ne yapacağız peki? Rıfat'a ben onun sadece bademlik bahçesiyle ilgileniyor. Yoksa hani başka bir şey yok yani yemin ederim. Onun da dükkanını başına yıkacağım. Yıkarsın. Yıkarsın Rıfat'a ama zaten çok fazla bir şey yok ki yani ofis mobilyası falan öyle şey. Gel. Rıfat Bey, Halil Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Toprak Bey geldi de sizin için şey dedi. Ne dedi? Ne yapıyorlarsa bıraksınlar, oyalanmadan derhal salona gelsinler dedi. Oyalanmadan dedi. Derhal dedi ha? Evet beyim. Bir de babamı da getirin, ona da birkaç çift lafım olacak dedi. Arzu Hanım'ı da odadan çıkarttı.
Ne yaptı bu? Kahvaltıda yürek mi yedi? İyice kafayı sıyırdı herhalde. Canım benim. Ececiğim, Canan Hanım. Toprak! Bu kızın ne işi var benim salonumun ortasında? Yüzsüz çünkü. Arzu, sen odandan nasıl çıktın? Babamla dedem gelsin, her şeyi anlatacağım anne. Ha, Hoppala paşam, malkara keşan. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada? Bu ne cüret? sakin. Rıfat Han. Nasılsınız? Tutamadım kendimi. Çıkarın bu kızı buradan! Dede, sakin. Yani kaç yaşında adamsın? Bu kadar öfke bu yaşta zarar, sağlığa zarar. Ne güzel dizilmişsiniz böyle. O zaman beni bir dinleyin isterseniz. Özellikle sen dinle beni dede. Dün gece ortalığı yakıp yıktın. Korku saldın her tarafa. İnsanları ezerim diye, sindiririm dedin. Ben de Gonca'ya buna karşılık bir şey yapmamız lazım dedim. Aynen öyle söyledi. Sonra oturduk düşündük. Acaba dedemi nasıl çileden çıkarabiliriz? Annemi ne delirtir? Babamı ne yapsak hop oturtup hop kaldırırız dedik. Ve tek bir fikirde mutabık kalabildik. Aynen öyle. Rıfat ağa, biz senin gibi nefretle, şiddetle, kanla, gözyaşıyla değil, sevgiyle intikam alacağız. Toprak lütfen. Ben bunun devamını duymak istemiyorum. Biz Gonca ile bir karar verdik. Evleniyoruz. Anlamadım. Dedeciğim yani evlilik yaşına geldim. Yani senin kucağına bir torun vermenin vakti çoktan geldi geçiyor. Gonca benim karım olacak. Toprak, sen delirdin mi ya? Bana bak, kendine gel. Yoksa çok fena olacak. Nasıl mesela dedeciğim? Tahir amcaya, Sırrı abiye, Seyfi abiye yaptığın gibi bana da mı vuracaksın? Öldürecek misin? Bekliyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Kulağınızı açın, beni iyi dinleyin. Bundan sonra hiçbiriniz Gonca'ya saygısızlık etmeyeceksiniz. Yan gözle bakmayacaksınız, ona kusur etmeyeceksiniz. Çünkü biz Gonca ile evleneceğiz, karı koca olacağız. Ve siz de benim eşime saygı göstereceksiniz.